Okay, that's a lot. Hi guys, it's Janae and welcome back to my channel, and today I'm reacting to episode 7 of Top Form. I'm very nervous for this episode considering that the previous episode really dealt with a very serious topic and I am not sure how it's gonna play out because it did feel to me personally like there was some victim blaming by the narrative, not Jin. Like, I don't think Jin is victim blaming because Jin doesn't know what the hell's going on. And also I don't want to make it sound like I'm okay with the fact that Akin wasn't honest about what happened, but the narrative feels like it is putting a lot of the blame on Akin and not enough on the guy who actually assaulted Akin, if that makes sense. So we'll see how this goes. I'm really hoping that they pull a win out of this and that they handle it well, but I'm scared. So hope you guys will still enjoy it. Before we do get into it, I just want to say a quick massive thank you to my amazing patrons and channel members. If you're interested in joining, I love those for uncut and exclusive reactions. Links will be in the description below, along with my social media, my PO box. And if you want to subscribe, that's always greatly appreciated. But now, without further ado, let's get into today's video. ที่ผมได้รางวัลแล้วเรามาคบกันนะครับเราสัญญากันแล้วแท้ๆฮะ Can't believe we're already past the halfway mark. But I wasn't expecting this to happen already. The thing is, I also can't remember how this played out in the anime. I can't even remember if this happened in the anime. ผมก็ไม่มีวันเกลียดพี่หรอกถ้าโกโปขอสาบานว่า Was this before he went backstage? ข้าจะ Or พักดี is กับ this ท่านมงเตผู้แข็งแกร่ง him มง sneaking เต in ผู้ and แข็งแกร่ง watching? ข้าผิดหวังในตัวเจ้ายิ่งนักโกโป เจ้าก็รู้ข้าไม่ได้อยากจะพบกับนาง Ooh, that hairstyle. I wasn't expecting this to be a BL because I didn't think in the original this was a historical anything. I think it was a ข้ารู้ wuxia type thing. ว่าท่านเจ็บปวดขนาดไหน Oh, วางความโกรธแค้นของท่านลงเถอะขอโทษนะ damn! This actor is good though. Like, ให้อภัยข้าเถอะนะ oh damn. I'm not 100% sure what's happening here, if this is after the show or if this is just Jin imagining it. ภาคนี้แกดูจริงจังขึ้นแปลกๆไปโดนตัวไหนมาอีกแล้วเนี่ยหื ผมก็จริงจังแบบนี้ตั้งนานแล้ว จอห์นนี่ Tell another lie. ไปดื่มกันหน่อยไหม In my dreams, I'm never over. This man has all the audacity and none of the shame. Can you imagine sexually assaulting someone's partner and then going and grabbing a drink with them? เอาเป็นเดอะจอห์นนี่2 ที่แล้วนะครับ พิเศษให้คนเขาหน่อยอะค็อกเทลสูตรของผมเนี่ย แล้วอารมณ์ไหนเนี่ยถึงชวนผมออกมาดื่มอย่างเงี้ย Yeah, I'm curious what Jin's plan is here. ก็เขาเป็นของกูทำไมกูจะไม่รู้วะ If Cô I mới feel lồn like if you really believe that you เสียงมึ won't ง be แม่ง having this ดุยังกับหมา conversation เล with ยวะ him. มีเจ้าของพ่อใครจะไปสนวะ June
This should not be funny. กูอะเอากับคนที่ละเมอเรียกชื่อใครก็ไม่รู้ไม่ลงหรอกเว้ย Oh yeah, so I just decided to กูก็ไม่ได้ห still น้าด้านข sexually นาดนั้น assault him because fun fact, ถ้า rape จะให้ isn't กู the กลับ only ไป form of เฉย that. มึงอะไปจิ้นกับครูนอกค่ายอะกูว่าตกกระป๋องรวบเลยว่ะ I don't think they're gonna be that Saying mad that. about the agency. They might Yung have a man, bigger magandang problem kung with the magandang sex, kuha. unfortunately. The gender. กูว่าพร้อมยังไงมันก็ครูนอกค่ายอะกูว่าตกกระป๋องรวบเลยว่ะ I don't think they're gonna have that big of a problem with all the agency. saying I that. feel like it'd be ยั more งไง about the มัน fact ก็ that เรื่อง it's ของ a มึง kin. ทั้งคู่อะกูว่าพร้อมเสียบตลอดเวลาเว้ยแม่งสเปค That is กูเลย just gross. Like on so many levels. ถ้าแสดงฝีมือพื้นๆแบบมึงอะได้บทเด่นได้ไง นี่มึงคิดว่ากูจะเจ็บเหรอ And the thing is, the people in the industry might actually not care that much, but the fans might. And if the fans genuinely decide that they are not going to support you, then it doesn't matter how many people you sleep with, it's not going to go well. ให้มอมเล่าผู้ชาย Interesting. ขินแล้วพาขึ้นห้องอะมันยังง่ายกว่าเลยเว้ย He likes pushing until he มึงโช has ค kind ดี of นะ accidentally backed himself into a ที่มึงเล่นเป็นพระเอกละครที่พี่อาคินของกูเล่นอยู่ กูไม่ปล่อยมึงไว้แน่ I kind of wish we had at least gotten a punch in, because กูก็ขอบ it's คุณนะ one thing to sell yourself, because that's your choice. It's a different thing to sexually assault someone, and I will not let it go. Look, as much as you said, oh, that little bit of alcohol is not gonna drug me, maybe don't drink and drive. Just maybe. Oh. As much as like I'm all here for creating distance in order to like have the other person show their willingness to reciprocate, like I kind of like that trope, which is why I liked it in episode 4. But I was genuinely nervous about how this was going to be resolved because it seemed like Akin had too much shame about what happened to ever get to a point where he could clarify and find out that nothing actually happened. So I'm glad in this instance that Jin did not follow through on the creating distance thing and that he actually went and saw the truth for himself from Johnny. Even though he didn't beat him up, which is a shame. ฉันเอาคืน Sir, I had faith in you. ฉันบอกว่าฉันคิดถึงนายอยากกอดนายนี่ I mean, we know you do, so is it that hard to say? ว่าที่พี่อยากเจอกันเพราะอยากเอาของมาคืนแค่นี้เหรอ Sir, you need to be a better communicator. Jin has done his part. ใช่ไหม Sir, you need to... พี่แน่ใจแล้วใช่ไหม Come on, be honest with yourself. Yeah, no. This emotionally stunted man. Thank goodness he has Jin. ขอโทษนะผมตั้งใจที่จะขอโทษ I don't think I need to mention who I actually think should be the one apologizing. ผมจะไม่มีวันให้ใครมาแย่งพี่ไปได้ Maybe also clarify to him what actually แบบ happened. นั้นไง พี่ไม่ได้มีอะไรกับไอ้จอนนี่ I
อะเอากับคนที่ละเมอเรียกชื่อใครก็ไม่รู้ไม่ลงหรอกเว้ย I'm so glad you actually recorded that. ไม่ได้ทำอะไรผิดเลยไม่เป็นไรพี่ไม่ต้องขอบคุณอะไรเลย Come on. พี่ไม่ได้ผิดพี่ไม่ต้องขอโทษพี่ไม่ได้ทำพลาด Okay. I'm glad that that it still feels more like they're focusing on, oh, congratulations, you didn't cheat, rather than not only didn't you cheat, but you were taken advantage of, you know? กูก็ขายน้ำแลกกับบทกับผู้จัดทุกคนนั่นแหละ What sucks now is they can't do anything about it. Like, he could theoretically report it to the police or expose it, like talk to his manager, expose it, but that would also damage the production that they're in together, which would cost the jobs of the people that are unrelated to the scandal. And it kind of even though you wouldn't want that to be the case, a lot of the times it kind of taints people's view of the people surrounding the situation and not just the person who needs to be held accountable. So a Ken, for example, might be painted with the same brush even though he's the victim. And that's very frustrating, because now it leaves Johnny free and able to go and do that to someone else again, which is disgusting. ก็มาแก้ให้คินก่อนนี่ครับจะให้ผมยอมได้ไง I mean, he didn't do anything, so he's not evil. ฉันรักจุนนะ He just cleared things up, which I appreciate. ฉันไม่เคยคิดเลยว่าจะรักใครได้ขนาดนี้มาก่อนผมขอลบรอยนี้ให้พี่ได้ไหม That is a really nice necklace. I don't know how to describe it, but the way that Akin was looking at Jin, it was as if he thought he was the luckiest man alive. And that was just kind of beautiful to see. What's going on here? จะไปทำให้นอนแค่นี้ทำไมแต่ถ้าเป็นตรงก็มองไม่เห็นนะครับ Okay, that's a lot. Oh, not even taking off the clothes. I hope that his play is finished, because otherwise those marks are going to be hard to conceal. The song. Damn, okay. If you want it, yeah. It's a lot. That was a lot, but it was beautifully shot. I feel I feel overwhelmed. My word. Oh. จุนทำอยู่วะ Fully it seems. Wow, my words are just completely messed up right now.
Oh, ที่ he พี่พูด heard เมื่อ that. กี้นะจริงนะครับ เฮ้ย ไอ้ท่อนไม้ นี่แกล้งเราเหรอเนี่ย เฮ้ย อย่าเฮ้ย The question is, was he pretending to sleep or did those magic words wake him? เอาสิครับ Mm, มาอยู่ด้วยกันนะ ไม่เอาเล่า ออกไปเลย ไม่ทันนะครับ mm. เดี๋ยวผมพี่คินชอบห้องแบบไหนครับ พี่คินครับ Mm-mm. ไหนไม่ลืมสัญญาที่ให้ไว้ใช่ปะ Guys, this is so cute. แล้วเราก็จะอยู่ด้วยกัน แค่คิดก็ฟินแล้วอ่ะ The very messy hair. เอาให้มันได้ก่อนเถอะ Mm-hmm. ผมจะได้มั่นใจว่าพี่จะไม่เบี้ยว แล้วก็ไม่หนีผมไปไหนอีก อะไรอีกเรา บอกรักผมอีกรอบได้ไหม เอามา1,000ก่อน อย่ามาล้อเล่นนะเฮ้ยเฮ้ยจะทำอะไรอ่ะ This is so interesting. Sorry, it just so I don't know. From what I remember of Akin's character in the anime, he was a lot more of a tsundere, whereas Akin seems more just playful in the way that he does things, like playfully aloof. I think especially when when they're on good terms. Obviously, it's a little bit different when they're fighting. But I actually don't mind the change because it still feels true to the dynamic that they established in the anime. So I'm so impressed by how the actor is making it work. คุณแม่คะอากินฝากจดหมายมาให้ค่ะขอบใจจ้ะ มันไม่เหมือนเวลาที่ผมเล่นละครเลย มันทั้งควบคุมไม่ได้ สับสน มันรู้สึกเหมือน ผมกลับไม่อยากหนีไปไหน ผมยังอยากให้เขาอยู่ข้างๆ และคอยกอดผมเอาไว้เสมอ หิวครับ หิวเหรอ Careful, he might say you. ตั้งแต่ที่ผมได้เจอเขา ความสุขของผม Not the matching มีแค่ตัว pajama. เองจิน เป็นทั้งคนพิเศษ และคู่แข่งของผม ได้ แต่เวลาเลิกงาน พี่เมาเกินไปหรือเปล่าเนี่ย จินก็เป็นคนที่คอยดูแลผมในทุกๆเรื่อง Oh, he seems like a handful. ผมว่าตอนนี้ผมได้เจอคนนั้นที่คุณย่าเคยบอกผมไปแล้วนะครับ ผมไม่รู้ว่าอนาคตจะเป็นยังไง ความสุขแบบนี้จะคงอยู่ได้นานขนาดไหน ช่วงเวลา Oh, you would think that the super famous actor would be the one in the suspicious hoodie with the cap on, but the fact that he's not is making me weary. ตายไหมนี่คือบทลงโทษ This is the punishment for the person who made the ข most องคนที่เล่น mistakes. ปิดเขียวเยอะที่สุด Yeah, no, you get the honor, sir. It's the very least you get. ใช่ ถึงนายจะเล่นผิดเยอะสุดวันนี้ แต่โดยรวมนายดูตั้งใจขึ้นเยอะเลยนะ I ไปทุกคน I hate แยกย้าย that ไปพักผ่อนได้ครับ this vibe is here. เก่งมากเจะมองเต You do not วัน deserve นี้ that. เล่นดีมากเลยนะจอนนี่ Yeah,
thank you. Squeeze the living hell out of โดย that เฉพาะซีน hand. ที่จะโดนโกโปเอามีดปักหัวใจเนี่ย ผมนี่อินจนอยากจะจับดาบไปแทงเองเลยอะ ขอบคุณนะ แต่ไม่ต้องอินขนาดนี้ก็ได้ เก่งมากครับ คนครับ Considering we're not gonna get anything more, I appreciate a petty Jin at least. เราจะได้ไปกินเลี้ยงกันต่อ จินอยากไปด้วยกันไหม ถ้าอยากไปก็ได้นะ Yeah, I think he ผมจะได้ should ไปคุมกับเพีย supervise. กินด้วย เฮ้ย Yeah. ไปได้ไงอ่ะ I wasn't thinking as much about it, มันไม่ใช่คนของกอง supervising ละครเวที Akin, more like supervising Johnny getting close to Akin. โจนี่ต้องขายของให้หมดก่อนนี่ รีบตามมานะ Maybe you sell nothing and be there the รีบกลับไป entire นะ night. ให้ผมช่วยนะครับ ก็ผมอยากมาดูพี่ด้วยตัวเองนี่ครับ ที่พี่เล่นเมื่อกี้อะมันสุดยอดมากเลยนะ Mm-hmm. ผมอะในตอนนั้น ผมอยากจะมองพี่แบบนั้นไปตลอดเลย ไม่ค่อยถามฉันไหนอ่ะ เดี๋ยวผมก็ต้องไปทำงานต่างจังหวัดตั้งหลายวันอะ Oh, damn. ขอหอมตุนหน่อยไม่ได้เหรอครับ พูดเหมือนจะไปเป็นเดือน แค่3 ชั่วโมงไม่ได้กิน The wings. ก็เหมือนอยู่ในเดือน Hold 3 on, sorry, I was so distracted by the wings. I heard พูด nothing. เหมือน ทำอะไรอยู่ So อะครับ what are you doing? Yeah. เป็นบ้าอะไรเนี่ย วิ่งตามมา เหมือนคนบ้าเลยอ่ะ ต้องการอะไร He said he wanted a souvenir. จะซื้อ ทำไมไม่บอกดีๆ แต่แรกอ่ะ เอาไป He did. เออ ทีหลังก็บอกดีๆ วิ่งตามเหมือนคนบ้าเลย ขอโทษครับ ไม่เป็นไร เดี๋ยวครับ No, no, dude. อะไรอีกล่ะ Unless you're like equally as crazy and would be a danger to anyone else that you're around, เออ I don't think Johnny deserves you. 1 2 3 1 2 3 Sir, แก้ม it's like 2 seconds of fan service. 1 Please. Sure. 2 3ยิ้มดีมาก1 2 3 He looks like he's being held captive. Okay, yeah, so the creepy guy in the hoodie is someone we should have clocked. Damn it. Okay. Okay, so that's the end of the episode, and obviously, I mentioned I'm not the happiest about how things resolved with Johnny, but it's fine. Like, we'll discard that and focus on the good of this episode because it was overwhelmingly still a wonderful episode. And I just think the actors do an amazing job together. I just really like their chemistry and kind of the way that they have of coaxing each other, talking to each other, and kind of like addressing each other's concerns in a way that's very specific to each of them. And out of the two, I do think that Akin still has a way to go when it comes to opening up to Jin first and kind of like being that reassuring person for Jin that Jin is for him. I like where it's gone so far, and I appreciate how they communicated in this episode and how that resolved. I just think it was a great episode, and yeah, definitely also a little bit spicy. So I hope you guys enjoyed it. Let me know what you thought, and otherwise I'll see you in the next one. Bye.